א גוטע וואך, לחיים לחיים ולברכה. סאו די ערשטע זאך איז אויף מלוה מלכה, אויף מלוה מלכה איז מקובל צו דערציילן א מעשה פון בעל שם טוב, אדער א בעל שם'סקע מעשה פון אונזער צייט. אין בארא פארק איז דא א איד, ער הייסט משה ווייס, א בעל הבית, א בעל עסק, א ביזנעסמען, פאר א לענגערע צייט האט ער געהאט א ארבעטער וועלכע איז געווען זיין רעכטע האנט. אין א געוויסן טאג האט דער ארבעטער געוואלט ווערן זיין שותף, ער שפילט א וויכטיגע ראל אין זיין ביזנעס, האט ער געוואלט ווערן זיין שותף. משה וויל בשום אופן נישט מאכן אים פאר א שותף, איז ער געקומען צו מיין זון יהודה, מיט וועלכן ער שטייט אין פארבינדונג, און בעט אים זאל שרייבן בעטן א ברכה ביים רעבן. בעט מיין זון זאל שרייבן, זאגט מיין זון איך פארשטיי ניט וואס דארף מען שרייבן, מה נפשך, אויב דו ביסט מצליח און אן אים קענסטו נישט אויסקומען, נעם אים פאר א שותף וואס פארגינסטו אים נישט, בעט א ברכה איר זאלט ביידע מצליח זיין, דו זאלסט האבן גענוג פאר זיך און ער זאל האבן גענוג פאר אים. ניין, בשום אופן ניט. קיין שותף וועט ער אים נישט מאכן, ער וויל אז דער רבי זאל אים געבן א ברכה ער זאל בלייבן אן ארבעטער און שפילן די וויכטיגסטן ראל. זאגט מיין זון שרייב אליין. שרייבט אים צום רעבן, ער בעט א ברכה אז דער אייבערשטער זאל אז דער אייבערשטער זאל ממלא זיין זיין רצון, ווי אזוי ער וויל אזוי זאל נתקיים ווערן. אנגעשריבן א בריוו, זאגט מיין זון, נו, מען דארף דאך נעמען א החלטה, וואס איז די החלטה וואס דו נעמסט? זאגט ער, אקעי, איך בין מתחייב מנדב א געוויסן סכום אויף צו בויען אונזער מקווה, מיר שטייען בויען א מקווה שוין א שטיקל צייט, זאגט ער, איך נעם אויף זיך ספאנסערן א געוויסן סכום פאר די מקווה, און שרייבט דעם בריוו, שרייבט דעם בריוו צום רעבן, ער עפנט אויף די אגרות קודש, שרייבט דער רבי אזוי, בנוגע צו דער שאלה בקשה וואס דו שרייבסט, איז דוד המלך עליו השלום האט שוין אונז באווארנט מיט טויזנטע יארן צוריק, און דוד המלך זאגט רצון יראיו יעשה, דער רצון פון יראיו, דער אייבערשטער פילט עס אויס, אבער בתנאי תנאי אז מען דארף זיין א יראיו. און דער רבי גייט אוועק אין א גאנצן פלפול וואס מיינט יראיו, און פירט אויס אז די וויכטיגסטע זאך, צו איינע פון די זאכן, איז בויען א מקווה. ניט נאר משה נאר מיין זון איז געווען נתפעל פון אזא ענטפער, פונקט דעם לשון ווי ער בעט דער אייבערשטער זאל ממלא זיין זיין רצון, זאגט דער רבי אז רצון יראיו יעשה, און ער איז מנדב דעם סכום געלט. אין עטליכע טעג ארום קאלט ער צו מיין זון און זאגט, דער חברה מאן איז מסכים אויף אלע מיינע תנאים, ער בלייבט ביי מיר ארבעטן, ער גייט נישט אוועק און בלייבט מיין רעכטע האנט, ער האט פארגעסן וועגן שותפות, דעם רבינ'ס ברכה איז נתקיים געווארן תיכף ומיד. לחיים, לחיים וברכה. לאמיר פארשטעלן זיך א רעגולערן מיטוואך, א רעגולערן מיטוואך אויף קינגסטאן עוועניו, מענטשן זענען פארנומען מיט זייערע געשעפטן, הצטרכות'ן, מען גייט אין די סטארס איינקויפן זאכן, מען זיצט אין די אפיסעס פארנעמט זיך מיט מיטינגס, ביזנעס מיטינגס, פרויען גייען מיט די וועגעלעך אין גאס, די זון שיינט, און מיטאמאל הייבט מען אן לויפן, אלע לויפן, אלע לויפן ארויס פון די סטארס, מען לויפט ארויס פון די אפיסעס, מען לויפט, שטייען פאליסמענס, שוטרים, און זיי פארשטייען ניט וואס איז מיטאמאל פארגעקומען, מיטאמאל, זיי קוקן אין זייערע מכשירים, זיי האבן נישט באקומען קיין שום הודעה אז ס'איז עפעס פארגעקומען. ס'איז געווען די צייטן ווען די סעלפאונס זענען נאך נישט געבארן געווארן, וועגן וואטסעפפס רעדט מען דאך ניט, אבער ברוך השם ס'איז נתגלה געווארן א נייער חידוש אין יענע צייט, א ביפער. ניט נאר א פשוט'ער ביפער, נאר א ביפער סעווען סעווענטי, וואס דאס איז מקשר די חסידים מיט דעם רעבן מיט סעווען סעווענטי. עס איז אנגעקומען א הודעה מנחה אין טען מינוטס. האט מען פארגעסן וועגן אלע זאכן, ס'איז נישט געווארן, ס'איז נישט געווען דער אינטערעס, ניט קויפן די זאכן, ניט שטיין אין ליין, ניט פירן די מיטינג, וויכטיגע מיטינגס, אפשר נוגע צו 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 דעם עסק, אדער צו עסקנות, ס'איז נישטא קיין וועלט, ס'איז דא דער רבי, דער רבי גייט ארויס, מ'לויפט זען דעם רעבן. אין דעם זעלבן אוויר איז פארגעקומען דער כינוס השלוחים העולמי אין תשנ"ג. נאך איבער זעקס חדשים פון נישט זען דעם רעבן, חוץ איינמאל אין שבועות, ווען פון ראש השנה תשרי דער רבי האט אנגעהויבן ארויסגיין אין צו די מתפללים אויפן באלקעני, פארשטייט זיך אז דער אינטערעס פון יעדערן איז געווען נישט דורכלאזן קיין איין מעגליכקייט ווען דער רבי גייט ארויס, אויף צו זען, זיין צוזאמען מיטן רעבן, זען דעם רעבן, הערן דעם רעבן. ווען דער כינוס איז פארגעקומען אין אהלי תורה, בשעת די סעשאנס, בשעת די סדנאות, די ווארקשאפס, מען האט געלעבט מיט דעם ביפער, טאמער ס'איז געווען א ביפער איז דער גאנצער תוכנית האט נישט פארנומען קיין ארט, דער נואם האט געקענט זיין אינמיטן ווארט און אלע זענען געלאפן אין סעווען סעווענטי זען דעם רעבן. זונטאג בשעת דעם באנקעט, פריער איז שוין געווען א שמועה אז ס'איז דא א מעגליכקייט טאמער דער רבי וועט ארויסגיין, ס'איז געווען דער איינציגסטער מאל דער באנקעט פון כינוס השלוחים פון כינוס השלוחים פארגעקומען אין סעווען סעווענטי אין ד' אמות פונעם רעבן זאל געזונט זיין, און דער כינוס איז אנגעגאנגען, דער באנקעט איז אנגעגאנגען ווי אלעמאל, און. מען האט געמאכט דעם ראול קאל, ר' משה קאטלארסקי, דער אייבערשטער זאל אים שיקן רפואה שלימה וקרובה, האט אויסגערעכנט די אלע מדינות ווי דער מנהג איז די שלוחים הייבן זיך אויף, און ווי אלע ווייסן נאך דעם מנהג יעדן יאר ווען מען רופט אויס פיר מדינות אין וועלט זינגט מען ניגונים, פארוואס דווקא פיר ווייס איך ניט, אבער אזוי איז די מציאות פון אלע יארן. ווען מען רופט אויס רוסלאנד הייבט מען אן זינגען ניעט ניעט ניקאווא. מען רופט אויס ארץ ישראל, וואס האט מען יענעם יאר געזונגען אין תשנ"ג? הרבי שליט"א. ווען מען האט אויסגערופן פראנקרייך איז אדרת ואמונה ווי אלעמאל, ווען מען האט אויסגערופן אמעריקע ארצות הברית איז נישט געווען קיין מחשבה פון ראש חודש דעם שלוחים מארש, ראש חודש כסלו ניגון, כמובן מאליו, ספאנטאניש ווי מען זאגט, האט מען אנגעהויבן זינגען יחי אדונינו, דאס איז געווען דער ניגון, מיט דעם ניגון האט מען האט מען געזונגען און געטאנצט. ווען דער רבי איז ארויס אויפן באלקעני, ס'איז שווער צו געפינען די ריכטיגע ווערטער אויף צו מתאר זיין וואס איז דארטן פארגעקומען. אלע שלוחים זענען געלאפן נענטער צו דעם באלקעני, זענען נענטער צום רעבן. די זעקס מינוט וואס דער רבי איז געזעסן אויפן באלקעני און האט ארומגעקוקט די אלע שלוחים, זיינע קינדער, אונטן, אין די זייטן, אלעמען געקוקט, דאס איז געווען אזא הרגשה, הרגשה ווי די ווען די שלוחים קומען צום טאטן, דער טאטע קומט באגריסן די די דער ארויסזאגן פון די חיבה, פון די ליבשאפט, פון פון דעם יחס, פון פון דעם קשר פון רעבן צו אונז, און אונזער התקשרות צום רעבן, די הרגשה איז ניטא קיין ווערטער אויף צו איבערגעבן די די וואס מען האט יעמאלט געפילט. אין דעם אין דעם רוח איז אנגעגאנגען א לאנגע צייט נאכדעם ווי דער רבי איז ארויס צו זיך אין צימער, מ'האט ממשיך געווען מיט זינגען און טאנצן פון יחי אדונינו וואס דאס איז געווען דער גאנצער די גאנצע לעבן יעמאלט אין יענע צייט און היינט אויך. איך בין געקומען צום רעבן מיט מער ווי א יובל שנים. איך דערמאן זיך אין א מאורע וואס איז פארגעקומען אין תשל"ג, סוף ניסן, געזעסן אויבן אין זאל, בחורים געזעסן געלערנט, מיטאמאל זעט מען זעט מען ס'עפעס געווארן א מהומה. וואס איז פארגעקומען? רב חדקוב איז ארויס פון רעבנ'ס צימער און ער זוכט די שלוחים צו אויסטראליע. ס'איז געווען ווען די נייע קבוצה האט געדארפט פארן, דער רבי אריין גערופן זיי צו זיך אין צימער, מ'ווייסט דער רבי האט א מאמר פאר זיי, אל יפטר אדם, און דער רבי האט געבעטן די שלוחים וואס זענען פריער געווען די פריערדיגע יארן זאלן אריינקומען. מ'האט אנגעהויבן זוכן, ס'איז נישט געווען קיין סעלפאונס, מ'האט געזוכט וואו זיי זענען, געדענק דעם דער רושם וואס ביי מיר איז געבליבן ביז היינטיגן טאג, איך געדענק דעם ציור אין סעווען סעווענטי ווען ס'איז פארגעקומען דער גאנצער די גאנצער טומל די גאנצע זאך, דער רושם וואס ביי מיר געבליבן, די נכונות, די גרייטקייט וואס מען מוז שטענדיג האבן, זיין גרייט אריינגיין צום רעבן ווען דער רבי זאל נישט רופן, דאס קען זיין אין א רגל'דיגן מיטוואך, קען זיין אינמיטן טאג אינמיטן נאכט, ס'איז נישט נוגע, נישטא קיין מציאות אז מ'זאל נישט זיין אינדערפרי אין מקווה, דער רבי וועט רופן, און דאמאלס גיין זוכן א מקווה, מ'מוז מ'מוז האבן א גארטל, א גארטל אין קעשענע, דער רבי וועט נתגלה ווערן, מ'וועט לויפן זוכן וואו איז דער גארטל. געדענק תשל"ב ווען איך בין אריין דעם ערשטן מאל אויף יחידות צום רעבן זאל געזונט זיין. בין געקומען נאך צען אזייגער, געקומען צו לייבלען פרעגן ווען איז מיין תור, ווען וועל איך אריינגיין. זאגט ער מיר אין אפאר שעה ארום, איך זאל קומען אין אפאר שעה ארום. מיטאמאל איך גיי אוועק דרייט ער זיך אויס זאגט פרעגט ביי מיר דו פאסט נאך? זאג איך יע. זאגט ער דו וועסט אריינגיין גלייך נאך אים. אזוי מיטאמאל זאג איך, איך איך האב נישט קיין גארטל. דער מנהג איז געווען אז בחורים פאר די חתונה פלעגן אנטון א גארטל אונטערן דזשעקעט. נעמט לייבל ארויס דעם גארטל פון זיין קעשענע און גיט מיר דעם גארטל. מיר וועלן נישט לויפן זוכן לייבלען פארן גארטל, דער גארטל זאל זיין ביי אונז אין קעשענע. די גרייטקייט אויף צו מקבל זיין דעם רעבן זאל געזונט זיין, דאס איז דער חלק פון אונזער לעבן היינט, יעדע רגע. שטייענדיג אין אזוינע מינוטן, אין אזוינע מאמענטן, אין שנת הקהל, מוצאי שביעית בן דוד בא, אין א אין א רגע ווען שלוחים מכל קצוי תבל קומען זיך צוזאמען, דאס איז דאך דער אמת'ער הקהל וואס קען זיין. לאמיר זיין גרייט אז אין די רגע גייט אריין דער רבי זאל געזונט זיין גלייך דא אין צימער און זאגט אונז קינדערלעך מיר גייען ירושלים. יחי אדונינו מורינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד.